Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, sanak, selamat datang di Padang Manobi. Jadi, masih di konten seputar unboxing, sanak. Jadi, kali ko awak kedatangan paket, sanak, dari Shopee. Itu paketnyo berupa jaket, sanak. Hargonyo lumayan murah, sanak. Jadi, sebelum wak buka atau wak unboxing paket wak ko, sanak, sebelum tu jan lupo, sanak, subscribe dan aktifkan tanda loncengnyo, sanak, supaya sanak dapat notifikasi update video terbaru dari channel awak ko. Nah, sanak, buka paket dulu, sanak. Bantuaknyo, jadi packingnyo kayak ko, sanak. Lumayan taba, sanak, packingannyo. Jadi baa bantuak barang yang wak pesan ko, sanak. Buka langsung, sanak. Buka se lai tanpa banyak bacot, sanak. Dari lua lah nampak, sanak, mereknyo No Name, sanak. Oke, dah. Lumayan tebal, sanak. Jadi, jadi mereknyo No Name, sanak, ukuran L, sanak. Untuk bahan di luanyo parasut, sanak. Di luanyo parasut. Nah. Di dalamnyo bahan kayak jaring-jaring ko, sanak. Kayak jaring laba-laba, sanak. Oh ya, sabalum tu, sanak, untuk haragonyo cuman 62.000, sanak. Cuman 62.000, sanak, lah dapek wak jaket kayak ko, sanak. Jadi, sanak, jaket ko dari penampakannyo lumayan mantap, sanak. Jadi merek belakangnyo No Name, sanak. Jadi merek jaket tu No Name. Sakunyo ado ciek. Nah, tu di kiri bawah, sanak. Ado ciek lai. Nah, tu, sanak. Jadi, sakunyo ado tigo. Dan untuk lengannyo pakai karet. Nah, kayak ko, sanak. Karet samacam ko. Samo. Karet samacam ko, sanak. Dan di atehnyo pakai kupluknyo, sanak, pakai tali, sanak. Jadi talinyo bisa digang kayak, sanak, samo keleman ko. Talinyo ko bahannyo karet, sanak, jadi bisa melar lentur, sanak. Untuk ketebalan bahannyo, untuk harago 62.000 lumayan, sanak. Dan jahitan lumayan rapi, sanak. Kalau bantuak jahitannyo, sanak, lumayan rapi. Lai resletingnyo ko ndak tabukak, sanak, jadi ado panutuiknyo, jadi labiah aman. Nah, di bagian bawah, sanak, bagian bawah jaket ko, nah, ado lo kancingan mirip yang di ateh, sanak. Untuk bagian luar dari penampakan jaket ko lumayan mantap lah sanak. Dengan harga 62.000. Geser dulu sanak. Untuk bagian ateh di kupluknyo kiri kanan ado karet kayak ko sanak. Tu bah. Bisa diketek di gadangan dan, oh iyo, resletingnyo ciek sanak. Jadi jaket ko ndak jaket bolak-baliak tu sanak. Jadi ciek bagian sajo. Dan resletingnyo karah sanak. Bagian dalam ciek lai sanak. Oh, jadi di bagian dalam ado pulo saku sanak. Luas ko. Ado saku ciek sanak di bagian dalam. Bahan dalamnyo, lapisan dalamnyo, bahan kayak parasut ko sanak. Jadi untuk harago segitu, jaket ko lumayan recommended lah sanak, menurut awak sanak. Jadi dari penilaian wak, berarti cukup mantap sanak. Wak agiah nilai murah meriah mantap tu sanak. Jaket tu murah meriah mantap, jahitannyo rapi pulo. Bahan lua parasut. Tangan dia sanak, awak resletingan dia. Resletingnyo ko dek awak cukup mangarti resleting sanak, jadi lumayan tahan sanak. Untuk jaket-jaket pai kalua, pai ka kadai untuk mangopi ko lumayan ko sanak. Kalau ado sanak yang nio mambali ataupun tertarik sanak, link pembelian wak sertakan beko di deskripsi sanak. Kayak ko lah penampakannyo sanak. Kalau di sekitar Pariaman tadi, kalau di sekitar daerah awak ko di Pariaman sanak, kalau awak tanyo-tanyo jaket ko mungkin ko hargonyo sekitar 130-an sanak, yang model bahan kayak ko lah sanak. Jadi dek awak iseng-iseng patang sanak, mancaliak-caliak Shopee. Nampak lah jaket ko sanak. Brandnyo No Name sanak. Lumayan lah sanak. Untuk pi ka kadai ko di malam hari, lumayan recommended jaket ko. Jaket ko. Bah sanak, kalau ado sanak yang tertarik, link pembelian wak beko wak sertakan di deskripsi sanak. Untuk kali ko mungkin sampai siko review wak kali ko sanak untuk jaket ko. Untuk kini sampai di siko unboxing wak lu sanak. Untuk selanjutnyo puncak sanak di unboxing sanak. Kok ado pesan dari sanak atau saran, apo ancaknyo di unboxing, silahkan ketik di kolom komentar sanak. Sekian unboxing wak kali ko lo sanak. Sabalum tu jan lupo sanak dukung terus channel awak ko dengan cara subscribe dan aktifkan tanda loncengnya sanak. Sekian, iyolah sanak. Sampai siko unboxing awak kali ko sanak. Sekian dari awak. Sampai jumpa di video selanjutnya sanak. Oh iyo sanak, lupo sanak, kalau diangeran kayak ko lah bantuak jaketnyo sanak. Ko bagian lihianyo sanak. Jadi tinggi sanak, sampai di bawah dagu wak sanak. Ko kupluknyo sanak. Mereknyo no name sanak. Jadi, cek lah sanak. Dari settingnyo tatutuik sanak, jadi ndak nampak doh. Kayak ikolah penampakannyo sanak. Jangan lupa.